Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aziya yó Malaysiar mazé fuaye maaré súri mari mari félaiyé dé endilla ekkán hóbor añárar Bormar decóitta ódode. Toi ébá enol aziya tarík óilde 22 tarík, 8 mac, 2024, aziya din óilde bicúbbar. Guñça furafuri sáf gorí buzí faribólla bóli cúruttu dóra last foijjonto saibá, ekkí gorí sibat mari sai baade criticize nogoríba. Toi hóbor yián Malaysiar Kuala Lumpuror Shah Alamottú publish óiye. Eçé hóboror mazé lekédde, zibá niki fulic dekódde asé onoraiya, zibá Ketua Police Daira Shah Alam Assistant Commissioner Muhammad Iqbal Ibrahim, íbar torfóttu media ókkolóre zanaiyé dé zendilla yián onoráre aññí zanaidde. Te eçé hoódde uggúa Bormar decóitta maiyafua zibár mora lac luwat faa giyé louwe touwe, buijjó né ziya? Toi zibáre niki endilla súri maijjé dé fet sai, endilla zohóm luwat faa giyé, ítara ze gór ganót táke dé asé, gór yíanor olar mazé. Toi ziyán niki Shah Alamor mazé section 25 ziyán asé, yíanot goto haliya. Toi gór óilde onorá ziyán dekódde asé fotó mazé yá, yían mamala óiye dé yá. Toi aró sáñte sáñte tolottú hoódde zibá niki Ketua Police Shah Alam, zibár nam óilde Assistant Commissioner Muhammad Iqbal Ibrahim zibá asé, onorá foila fotó deikkó. Íbaye hoódde añára hoódde éçe ziyán mamala óiye dé asé, yíanor babote hoódde malumat, yáni report luwat faiyí, endilla uggúa Malaysiar decóitta maiyafuar torfóttu kol gorí zanaiyé dé, zibá niki uggúa Bormar decóitta maiyafua mara giyé dé asé, onorá gór dekódde yá, yían mazé ekkán molair gór, arekkán óilde añára Bormar decóittar gór, bazá yariya, Bormar decóitta maiyafua zibá asé, íba mara giyé dé, yíanor babote Malaysiar decóitta uggúa maiyafuaye zani fari baade, mani ki nohó, goto haliya azinna thaim, asóror baade moir age eriya, buijjó né, 5 baze 49 minitor mazé fulicoré kol gorí zanaiyé bóle, zibá niki ítarar góror dhakór Malaysiar molai. Toi zibá niki molai hoóidde ítarar uggúa fua eskulottú aiccé, eskulottú aái baade ziyán niki uggúa Bormar decóitta maiyafuaré mari félaiyé dé yían gura fua íbaye deikké, mani íbaye hoói fari baade maaré hoiyé, maye kol gorí fulicoré zanaiyé dé. Toi fulicor hañsé zehón kol goijjé, fulic fóron zaga yíanor mazé giyé, zai baade tahákikat gorí luwat faiyé dé, endilla goto haliya asórottót 4 baze 30 minitor mazé maiyafua íbaré maijjé dé yíano, ítara mani luwat faiyé, ítarar góror mazé, ítara ze gór ganór mazé táke dé asé, yían ekkán bára gór. Toi ze thaim mazé maiyafua íbaré mari féle, súri maijjé dé asé, é thaim mazé íbar beça zibá asé, íba óilde hamor mazé, buijjó né ziya? Toi yar baade fulicor torfóttu aró tahákikat gorí luwat faiyé dé bóle maiyafua zibá asé, íba loiyóre, íbar cúddor fua loiyóre, endilla matamati diyé. Matamati diyé dé hon foicá zoriyan hoddé hoilé thiañlla bóliyóre. Yá hondilla thiañ, keén thiañ, yían de honó eçé detailor sáñte nohó. Ítara sirif hoiyé dé uanuwa. Ítara maa fua dunúzone hoóde olar mazé thiañlla bóliyóre matamati diyé, matamati di baade fua zibá asé dé asé íbattú kú nomoré dé étalla bóliyóre. Buijjó né, fua zibá asé dé asé íbaré maye mani guccá goijjé, guccá daháiye, óite fare gail tail diyé dé óile óit fare. E yíanor zoriya mani ki nohó fuaye maaré súri maijjé dé yíano zani faijjé hoiyóre leikké ba. Yar baade fulicor torfóttu gór dekódde yíanor mazé maiyafua íba zehón mara giyé dé yían zani faijjé. Kiyólla maijjé, hon foicár zoriya maijjé, maiyafua íbar guñça gaaré fulicor torfóttu sek goijjé. Sek gorí baade bóle íbar gaar mazé kessú súri maijjé dé endilla zohóm ókkol faiyé, ar maiyafua íbar feçor mazé yó faiyé endilla hoóggua. Buijjó né ziya? Te maiyafua íbaré becá beci endilla súri maijjé dé yíanor zoriya ziyón maijjé dé asé, yían mazé mani ki nohó gór yíanor olar mazé maye rañdá bára gorédde thaim mazé fua loiyóre matamati diyé dé. Te ziyón maijjé yían mazé mani kúnzare bicí endilla rokto zonor zoriya, becá beci hoóggua súri maronor zoriya yían mara giyé hoiyóre eçé leikké. Yar baade fulicor boro onorá dekódde zibáre baçir mazé Muhammad Iqbal en hoóde eriya. Tañr torfóttu hoódde malumat fai baade fulicor torfóttu maiyafua íbar fua zibá asé dé asé, íbaré yó gireftar goijjé bóle, maiyafua íbar fua zibá asé dé asé, ítar boc 20 bosór andaz goríyoré óibo. Toi maiyafua íbattú fuain asé dé, fuaindór bútore fua íba óilde bodda uá ek lombor uá eriya, buijjó né? Añárar hotár mazé hoitó sailé bodda en hoidé eriya, buijjó né? Fua ek lombor uá. Toi ítarar góror yíanttú endila hoddúr duré zai baade bicí duré dái no faré fuaite, fulicor torfóttu ítare gotá háliya azinna 7 baze 30 minitor mazé giraftar goijjé, en hoiyére eçé hóboror mazé likké. Ze thaimor mazé fulicor torfóttu fuaitare giraftar gorédde asé, é thaimor mazé bóle fuaitar gaar mazé ítar maáre íte súri maijjíl de, súri ziyán accíl, yíano luwat faiyé. Fulicor torfóttu ítare dóronor sáñte sáñte súri yíano mani ki hoó seng goijjé, en hoiyére eçé likké. Toi fulicor torfóttu aró ítare sual goijjé bóle, onoráre aññí already uottú hoóilam, aróbbar ítara lothai hoódde hísabe aññí aróbbar onoráre buzái diyum. Toi osól hotá ki, hon wajár zoriya tar maáre maijjó de yían sual goijjé, buijjó niya? Toi ítara dunúzon matamati diyé, maye ítare bicí bicí guccá daháiye, galagali goijjé de óit fare. Toi ítattú kúb hóraf óigiyé, mon hóraf óigiyé goi maar uore. Toi étalla bóli íte ítar maáre súri maijjé de yían mani zana giyé fulicor rekod motabek. Yar baade fulicor torfóttu ítar uore aró tahakikat goijjé, yáni Malaysia decór mazé íte tákiyóre endila ze honó hóraf jurum ókkol goré né, buijjó né, ze honó kisimor jurum eriya. Toi ítar namor uore endila ze honó kisimor jurum goré de endila rekod nái. Buijjó né, ítar uore yar age honó rekod íte jurum goijjé de, hosúri goijjé de, endila ítar rekodor mazé nái. Toi yar baade íte ar ham horosó goré bóle. Toi ze no ók, íte kúni óiye uá. Buijjó niya, íte Malaysia decór mazé yar age ze honó hóraf nogoil, ham nogoillé yó, íte gaza wagaira yó sek gorí saiyé, honó mutot fecák tecák sek gorí saiyé de, iriba gaza maza háne, yíano pozitif luwar no fa, negetif. Toi mani hóraf ham nogoré, endila gaza maza yó no há. Toi maramari diyé de wajá sirif óilo de, ehón buzá za de, maye ítare galali goijjé de óit fare thiañ foicár zoriya. Toi yíanor zoriya hotábattar mazé no bone. Toi mani ki no hoó, ítattú kúb no fura de, étalla mari diyé maáre, en óibo de eriya. Toi yar baade ítare dóri baade aziyattú dóra dóri óre soledde August mac yíanor 27 tarik foijjonto rimanor mazé luwa giyé. Rimanor mazé loiyóre ítare tahakikat goríbo, ken ken óiye de, no de, kiyólla maijjé de, buijjó niya? Toi bekkún komplit nal gorí baade ítare mani ki no hoó, ziyán niki mahkama sekcon asé de asé, Shah Alamor mazé, toi éçe foóñsai dibo de eriya, en hoiyére éçe hóboror mazé likké. Yar baade eçé aró tolottú lekké de kiyán hoódde hoilé, fulicor torfóttu gotá háliya azinnáttu dóra dóriyoré, mani hóbor ziyán niki onoráre aññí buzái didde asé, yían pabilic ó foijjonto yíanor dormiyanor mazé endila añcthowa hañsá hañsé maincóre fulicor torfóttu dóri baade tahakikat goijjé, sual juab goijjé, mamala yíanor baabute. Buijjó né ziya? Toi yar baade fulicor torfóttu aró endila Malaysiar decítta, yar baade zaga yíanor atarafor mazé táki de manúic ókkolóre, onorá ziyán niki gódde gódde asé yíanor atarafor maincóre eriya. Ítarar hálotor uore hon wajá zoriya de ken ken óiye de endila ze honó zodi malumat táke de hoódde hoilé, tuáñra hoóde fulicoré kol gorí zanai faribá, en hoiyóre uggúa bálai fulicor nombor ó diyé zaga yíanor. Toi yar baade lastottú e hotágan onoráre aññí sáf goríyoré didde kiyán hoilé, gotá háliya zinnáttu dóra aziya foijjonto becá becí hóbor ókkol lekké de asé, tuillé de asé Malaysiar mazé. Fottí ekkán hóboror mazé warga Myanmar en hoiyé, Bormar decítta en hoiyé, Myanmaror decítta en hoiyé, ki koum hon zat dóriyoré no hoó hóbor yíanor mazé sirif Myanmaror en hoiyé de, buzí faijjó niya? Yar baade muúmikkátu zodi fulicor torfóttu íte hon koum hon zat honókkan hoóite edden hoilé onoráre aññí buzái diyum. Sai abbar eddíkka añára nizor koumor íkka tani loi zaibá goi. Aññí yíanor mazé añárar koumor nam no dóri. Hóboror mazé no dóre, aññí no dóri. Hóborot ziyán dóre, yían onoráre aññí dóri buzái didi. Háir, Allah hedayet douk bekkúnoré, maáre mari diyé hoddúa yíanot.